Kuremõisa lasteaed algkooli hea tegevuslikule playback show'le Kuna parimad palad. Mina olen Anette. Ja mina olen Sanna. Ning me oleme Uuemõisa lasteaed algkooli vilistlased. Kus tuleb selle aastane playbacki teema? Kas sa oled kuulnudki siis või? Ei! Uuemõisa lasteaed algkool tähistab sel õppeaastal oma 30. juubelit. Uskumatu, kuidas aeg ikka lendab! Tõepoolest, tähistamaks meie peagi saabuvat juubelit, valisid see aasta õpilased lood esitamiseks meie arhiividest. See tähendab, et alates aastast 2011, kui toimus esimene Ula heategevuslik playback show. Ka meie sõnaga piilusime playback ajalukku ja esitasime teile katkendi 2011. Aasta playbacki loost Beyonce Single Ladies. Ja nagu ka ürituse nimi ütleb, siis meie playback show on tõepoolest igal aastal hea tegevuslik. Eelmisel aastal kogutud summa eest ehitati koolimaja taha väliseiklusrada, mida soovime sellel aastal täiendada. Olen kuulnud, et uue vahetundide on tegemist väga populaarse atraktsiooniga. Nii ta on. Üritusele saabudes ostsid sa pileti. Hoia palun see kindlasti alles, kuna see on vajalik oma lemmiku poolt hääletamiseks. Pärast laulud esitamist tõmba ring ümber oma lemmikule ja poeta see ukse juures olevasse hääletuskasti. Iga ostetud pilet annab õiguse hääletada ainult ühe lemmiku poolt. Seega, kui sul on ostetud mitu piletit ja sul on rohkem kui üks lemmik, saad anda oma hääle ka talle. Imelihtne! Enne veel, kui muusika, tants ja pillerkaar käima läheb, tahame tutvustada oma tänaseid žürii liikmeid. Meie esimene žürii liige alustas oma muusikalist teekonda ETV laste ekraani muusikastuudios, olles alles 5-aastane. Hetkel tegutseb aktiivselt ansamblites The Swinging Sisters, Curls and Pearls ning sooloartistina Viveli Maar. Meie järgmine žürii liige on Eesti koorijuht ja muusikaõpetaja. Huvitav fakt tema kohta on see, et Eesti 100. Sünnipäeva eel pälvis ta presidendilt valge 5. klassi teenetemärgi eestluse hoidmise eest. Tere tulemast, Anneli Aken! Meie kõige noorem žürii liige on vilistlane nagu meiegi. Ning lõpetas 2022. aastal Uuemõisa lasteaed algkooli. Tegemist on väga aruka ja nutika tüdrukuga, kes osales aktiivselt võistlustel ja olümpiaadidel. Samuti on ta Ula koolilegendi raamatu kaanepildi autor, Siie Grete Klemmer. Meie neljas ning viimane žürii liige on tuntud Eesti muusik. Ning hetkel peab ta Haapsalu linnas kohvikut nimega Küünik. Samuti tähistas ta hiljuti ka oma sünnipäeva. Palju õnne, Antti Kammiste! Žürii liikmed tutvustatud, asume meie tänaste esituste juurde. Täna esitavad oma etteastet teile 8 klassi. Nendes 2 teevad ühisesituse. Lisaks klassid esitusele on meil täna oos oodata 4 üllatusesinemist. On mida oodata, aga hakkame siis pihta. Anette, kas sina tead, mis häält teeb rebane? Tead, sa ei peagi pikalt mõtlema, sest õnneks astuvad meie ette õpilased, kes teevad seda väga hästi. Teine A, what does the fox say? Does it quite
so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by morse? Morse, morse, how would you speak to that? Astub esimene klass, Kinga Rock. Ulla parima palaga.
See maagiline lugu esindas Eestit 2011. Aasta Eurovisiooni lauluvõistlusel Düsseldorfis Saksamaal ning võitis 2019. aastal ULA heategevusliku playback show Eesti Laul. Teie ees on viies klass, Getter Jaani, Rockefeller Street. Neid imelisi ja võluvaid esitusi on meil veel küllaga näidata. Tõepoolest! Anette, kas sina tead, mida tähendab vaka-vaka? Vaka-vaka? Ma tean, et Backman ütleb vaka-vaka, kui ta kahe kummituse eest ära põgeneb. Aga mida ta öelda võiks? Haha, ei. Kuigi sul on õigus, et Backmani mängus kõlab tõesti vaka-vaka hääl, mis muideks tähendab tema keeles käsklust paremale, siis see sõna pärineb Aafrika slängist, tähendades otse tõlkes tee seda. Lugu tuleb meie kõige esimest playbackist, mis toimus 2011. Aastal. Teie ees on kolmas klass, Shakira, Waka Waka! Yeah.
1992. aastast kuni 1990. aastateni. Me ei olnud sündinudki veel. Kuid laste südametes on ta veel tänase päevani ning ilmutab täna veel meie lavalgi. Kui tore! Aga mitte üksi. Temaga kaasa tuleb Tiiu. Kes Tiiu? Palume lavale 6. A ja 6. B. Leopold kõige suurem sõber ja Tiiu looga nukukem. Läbi telekanali. Ühte või juhtu
6. Jaa-meelt. Kõige suurem sõber kõlas playbackil esimest korda 2017. aastal, kui teemaks olid laulud Eesti lastefilmidest ja lavastustest. Tiiu nukuke, aga aasta hiljem, kui teemaks oli 100 aastat Eesti muusikat. Teine B on samuti esitusvalikusse võtnud 2 lugu, mis kõige värskem pärineb aastast 2019, kui playbacki teemaks oli Eesti laul. Ning vähem värskem 2018. aastast, kus oli teemaks 100 aastat Eesti muusikat. Omavahel on kokku saanud 2 väga huvitavat lugu. Üks räägib swipimisest ja laikimisest väsin näpust ning teine uhkes pemmist. Teie ees on teine B, õed õhuloss. Ning 42 BGO Pemmikummid. Sieben, sieben,
teeme ühe suure aplausi meie vägevatele esimestele. See oli vägev. Aga kuulaja, mitut keelt sa laulus kuulsid? Eesti vastasid need, kes ütlesid kolm. Inglise, saksa ja ukraina keel. Aga, see pole veel kõik. Mis? Tead, meil on veel neid esinejaid. Jaa, muidugi. Kas me üldse ütleme midagi? Kui me ütleme, siis see poleks enam üllatus. Eks? Esitustest. Esimest korda tuli Nukitsamehe filmist tuntuks saanud raha laul playbackile esitusele 2017. aastal. Meie järgmiste üllatusesinejate lugu tuleb 2014. aasta estraadi tähestiku playbackilt. Ja üllatajad on nad tõesti, sest nad pole veel kordagi meie lavadel toinud. Alati olemas, alati aitamas, alati midagi korraldamas ja planeerimas, et meie koolis oleks veelgi toredam ja parem. Kujutletav trummipõrin, Ula hoolekogu, Fix Tsirkus! Thank you.
vägev esitus meie hoolekogu poolt. See oli võimas. Nüüd aga tulevad lavale meie kolmandad üllatusesinejad. Neid on kokku neli, kaks Saksamaalt, kaks Hispaaniast. Need on meie välisvabatahtlikud. Palume lavale Laura, Maria, Alisa ja Sara, kes esitavad teile 2011. aasta playbacki loo Hannah Montana Ice Cream Freeze. Enne veel, kui saadame teid poole tunnisele vaheajale, siis näitame ekraanil ära meie kõige nunnumad ja pisemad üllatusesinejad, kes esitavad teile 2017. aastal Playbackil esitatud loo Marko Matvere, Nõia elu. Ta on tööteoori.
nõial kratt toob koju vara. Kuld on meil kui paari, kuld on meil kui paari. Nõia elu, aga see on kõige parema, kui hea on olla nõid, kui sa vaid õppinud oled. Nõia elu, nõia elu, see on kõige parema, kui hea on olla nõid, kui sa õppinud oled. Nõia elu, see on kõige parema, kui hea on olla nõid, kui sa vaid õppinud oled. Nõia elu, see on kõige parema, kui hea on olla nõid, kui sa õppinud oled. Kutsume meie žürii liikmed lavale, soovime tänada oma sponsoreid, kellelt täna õhtu poleks võimalik olnud. Palume esindajatel korra lavale tulla. Haapsalu tarbijate ühistu. KFC. Silver Raidla. Silver Raidla. Rannarotsi lihad.
nägin ööd ja päevad vaeva, et meie tänane üritus hästi läheks. Aitäh teile! Nüüd on aeg tõesti seal maal. Palume teid lavale, kallid žürii liikmed. Ega ma täpselt ei tea, mida me... Me hakkame nüüd klasside kaupa andma preemiaid. Kõik klassid said iseloomustava väikese preemiakese. Ehk siis, mis ta on siis? Kiituskiri on. Jah, tegelikult on päris keeruline, kui sul on äge show, leida sealt see omadussõna, mis eristub teistest ja oleks aru saada lastele ja oleks meie enda arvates piisavalt äge. Ja tegelikult olid väga toredad etteasted ja tõesti on tore olla hoopis teistes koolides töötanud inimesena. Ärge uskuge seda Wikipedia, et ärge järgmine kord minu kohta saab midagi otsige. See oli totaalne jama, mis seal kirjutatud on. Et töötan Paliveres ja olen täiesti tavaline õpetaja. Ja teen veel natukene muid kultuuriüritusi ka. Nii et mul oli tore näha, mis tehakse teises koolis ja väga-väga kift seltskond on teil. Tegevus auhind esimesele klassile. Siire rõõmu preemia. Tuleb esimesest klassist ja võtab meie käest selle auhinnagi enda kätte. On olemas üks julge tüdruk. Tants oli selge, väga äge tantsupaar oli seal ja väga äge bänd oli täiesti usutavad meie lehe tüübid olid laval. Teine aamas Kelmika kiremuse preemia. Unustasime, et me pidime ütlema ka, mida nad saavad selles ümbrikus. Esimene klass sai Tuuru Karjamõisa preemia, siis teine A-klass oli see. Ja teine A-klass Lõuka Hobitalu. Ja nüüd tuleb siis teine B. Teine B-klass, selge sõnumi preemia. Oskus leida lugudest just need katkendid, mis omavahel kokku sobivad, nii et kõlamaja põte. Mehed, te võite ärvelda, naised ütlevad viimase sõna. Ja nemad saavad teatripiletid enda vabalt valitud etsadusega. Kolmas klass, liikumisaasta preemia sport massidesse. Ja nendel on auhinnaks kunstikooli tund. Neljas klass, stiilse lavashow preemia.
ütlema, et mida nad saavad, aga ma ei näe. Kus nad on? See on... Sulle peab preemia see mingi instrumentaarium või mingi peab sulle välja kirjutama selle. Nii, Haapsalu seikluspark. Praegu meil see külm või? Ma võib-olla ongi seik. Millised kostüümid, wow! Ma lihtsalt vaatasin, et nii hea kostüümid. Ma tahaks ise nendest laval olla. Jõu! Kas ma veel... Ah, see juba ütlesid, mis need saime. Ei? Tänkis pakku. Oh, saa! Viies klass. Puhta esituse ja lavapildi preemi. Ja milline võimalus sellel asjal minna külla Riigikokku. Palju õnne! Tõeliselt professionaalne lavakujundus ja show, tants kõik selga vaatab, et saab nagu päris. USB, tantsukunsti preemia. Ja auhinnaks on Koka tund Haapsalu kutsehariduskeskuses. Ma tean ise, kui raskasin. Ja kas see on mitte Märt Avanile mõeldud preemia? Vabandust, Ja jätkame QSA klass. Eesti laste telelavastuste pärandi hoidmise preemia. Haapsalu kutsehariduskeskuses. Oh, mul lõpuks ka pead. Mina saan välja kujutada täna õhtuse parima nais peaosa leike, ehk siis parim tüdruk Janett Ikment. Kellel absoluutselt iga pilk on ka lõpuni viidud. Sa lihtsalt vaatad ja suled. Ning tänase playbacki parim meesesineja on Ralf Robert Piirat. See on minu teema. Nii, tõepoolest seda tänast showd, tänast sellist, ütleme, Black Rockit ütleks selle kohta, tänast kõva showd hindasid ka lasteaia lapsed, kes tegid seda peaproovis. Ning lasteaia lemmik on kolmas klass. Aga peab rääme alles tuleb.
minu lähedal on hästi mõjunud. Nii lasteaia kui ka koolipere. On. Aga välja on siis ikkagi selgitatud ka publiku enda lemmik, kõik, kes te siin täna olete olnud, saite sellele anda oma osa. Ja võt, nüüd on see kujutatav trummivarin, mis ei katke ega katke ega... mis levib ja levib mööda saali. Ja Karika viib endale kaju! Lampukse ja mu ring, mu silma, ring, mu kõrge.